Le bhlorho yabantu abahamba ngeenyawo ibhetyebhetye yaye inobungozi yakhiwa ngamamishinari ngenxa kubona imeko yabahlali. Abahlali bathi iminyaka engamashumi anesibhozo eli likwinkululeko, kodwa kubo iminyaka ukungcutheka nomnyatshwa kwamalungelo abantu abangathathi ntweni. Siklinika ngapha kwelicala funeka siwele kule bridge. Umuntu ukhulelwe uwela apha mayohlukuhla. Yonke ingxaki yethu ikwelicala. Siya edolophini, siya ekliniki. Amadoda elali kuyanyanzeleka ukuba athwale imizimba yabantu abangasekhoyo ukunqumla kulo bhetyebhetye webhlorho. February besilayishe izidumbu ezibini ziwele apha kulo tebete amabhokisi ayi-2 ebewela lapha ivalekile la bridge esezantsi. Ngelixa umongameli esenza intetho yobume besizwe wathembisa ukuba umkhosi wokhuselo welizwe loMzantsi Afrika uzokwakha ibhlorho ezilalini ngaphantsi kwenkqubo eyaziwa ngokuba yiWelisizwe. We are therefore upscaling the Welisizwe Rural Bridges Program to deliver 95 bridges a year. Leke ibhlorho yakhiwa yayekwaphakathi, emva koko kwakhiwa ibhlorho ngumkhosi wokhuselo weli, kodwa zombini ngoku zakhukuliseka nazi zinqobene ngamacala apha. Bayimuka abantu apha emzivubu kwemuka impahla kumuka inkomo asinabhiliji yokuwela imoto sayifuna ibridge. Iphondo lithi linethemba lokuba lizawubhaqa kwezi bhlorho. Sithe safaka isicelo siliphondo lempuma koloni sebhlorho ezingekho ngaphansi kwekhulu. Sinethemba lokuba ngabana nokuba sizifumane zonke zobhlorho sakufumana into esondele yapho. Kwezinye iilali apha ephondweni abahlali basebenzisa indlela ezinobungozi ukunqumla imilambo ezeleyo. Bahambe abantu banxalwa emigqonyeni, emva koko irhuqo iwelise abantu kwenye icala lomfula. Dinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMaxesibeni.